Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Alhamdulillah, kita memasuki bulan Rajab, bulan yang sangat penting bagi kecerdasan roh, bulan yang sangat bagus untuk memperindah sinyal antara hamba dengan Allah. Karenanya, ya, kita mensyukuri nikmat Rajab, Sya'ban, Ramadan. Sebentar lagi akan ketemu dengan Ramadan. Ada seorang ulama masuk sebuah toko, lalu toko kahraba, kahraba nyan elektronik. Alat-alat listrik, lampu, talo. Beliau begitu masuk langsung melihat sebuah papan, papan berukir, meutuléh na, "Tawakkaltu 'alallah. Tawakkaltu 'alallah." Lalu sang ulama bertanya kepada anak muda pemilik toko kahraba, toko elektronik itu, "Nah, dari mana kamu dapat ini? Ini apa, lukisan tawakkaltu 'alallah, aku bertawakal kepada Allah." Kata dia, "Inilah satu-satunya pusaka yang saya dapat dari ayah saya. Dulu, almarhum ayah saya, 7 tahun yang lalu, ketika beliau masih hidup, buat apa, keudè warong kopi. Tak bahasa saya, warong kopi. Ya. Karena perluasan jalan, ya, kenalah toko ayah dan kami harus melepaskan. Peubloe bandum keunong dicok oleh negara. Ya. Lalu satu-satunya yang dapat saya pertahan sampai sekarang, inilah tulisan tawakkaltu 'alallah." Ya, benar. Lalu setelah ayah meninggal, ya, 7 tahun kemudian ayah meninggal, saya tetap masih melanjutkan usaha dagang kopi bacut-bacut, sehingga berkembang sekarang menjadi toko elektronik, toko barang listrik. Ya, ka berkembang, ka lagak. Geukheun keu lé ulama, ya, nyoe keuh nyoe makna tawakkaltu 'alallah. Makna tawakkaltu 'alallah bukan hanya sebuah suara yang di lidah keluar begitu saja, tapi dia akan membekas. Lalu naik ke puncak istana, melihat, ya Allah, gawat that tihim. Nyang keumah, nyoe meunyoe beubaih tihim dari bakat api nyoe, beda ureueng pengikut dia. Ya, makanya itulah niat jelek yang luar biasa. Apa Raja Namrud ingin membunuh Nabi Ibrahim. Sehingga timoh peurintah, beutôi, habéh apui beutôi. Nabi Ibrahim hana tutong. Nabi Ibrahim hana tutong. Tawakkaltu 'alallah. Nabi Ibrahim tak ada bakat. Karena betul-betul menyerah pada Allah yang tolong, Allah yang bantu, Allah segala-galanya. Sehingga keu Raja Namrud, kita buat perhitungan habis-habisan. Kalau bukan kamu yang mati, saya yang mati. Nabi Ibrahim hana teuho peugah Tuhan ku, nyoe kai pakat muprang ma Tuhan ku. Lôn hana teuntara, neukirém teuntara droen ya Allah. Kirém teuntara. ka jeuet teunang-teunang. Ya, bukan perjanjian tanggal bulan, hari bulan, bulan bulan, bikin perang terbuka. Siapa pun yang mengikut Ibrahim akan diperang habis-habisan. Maka ketika itu, geupeuteungoh lé Allah lalat, nyamuk dari barat, dari arah laut. Ya. Kheun Tuhan, uroe nyoe rezeki kalian pada Ibrahim, minta pada dia. Nabi Ibrahim kayo, ka poh 10 uroe tu uroe teuntara. Ibarat. Keunan di laôt hitam, hitam luar biasa. Yang mendung seupôt apa cahaya sehingga jawaban Nabi Ibrahim lapor geupeugah lé Tuhan, rezeki kamoe bandum bak kahi, bak. Nyang keu geutanyoe ureueng-ureueng teuntara Namrud ribuan habéh. Dalam 1 detik dipajoh habéh bandum. Tinggai tuleueng rot bandum tuleueng. Maka ada lalat satu ekor, dia bertugas untuk membunuh Namrud. Namrud ka peuneng, tamong istana, ka kiban cara. Nah, itu dia mau eng, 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 eng. 7 uroe, 7 malam. Namrud bergabung, tidak keluar istana. Pasukan tentera habéh bandum. Polisi habéh bandum, ka maté. Ya, ditamong, ditamong melalui ventilasi. Ditamong jalan Namrud teungoh jép kupi, ngon pisang goreng di atas. Tamong di itu, ditamong, bikak. Nah, sakit dah. Akhirnya dia perintah kepada ajudannya untuk tepuk-tepuk kepala sakit dah. Nah, cok palée nyang raya, yue poh sampai beureutoh lé Namrud. Karena jamok nyang dikak utak Namrud sampai beureutoh maté Namrud. Itulah bismillah tawakkaltu alallah. Makanya yang memberi pertolongan, yang menolak bala, bismillah tawakkaltu alallah. Menjadi bulan bagaimana bersandar hati kepada Allah. Yaitu, kita melatih Rajab nyoe, melatih hidup roh kita dengan Allah. Ketika Siti Hajar geukheun lé Nabi Ibrahim, nyoe keunoe gata tinggai, ka geupeugét binéh Ka'bah bak makam Ibrahim, inan binéh nyan 12 meter ngon Ka'bah, mon Zamzam. Nah, mon Zamzam. Nyang pat ie, jinoe gata tinggai. Siti Hajar hamil, gak ada siapa-siapa. Hei, Bang Bas, Mas Bram. Ngon toe neukeubah kamoe inoe? Dengan siapa engkau tinggalkan kami? Tidak ada siapa-siapa. Yo, hana ureueng, tapi hana, ngon toe neukeubah? Hana keubah ngon Allah. Ngon Allah gata neukeubah. Oh, meunyoe ngon Allah ka jeuet. Ngon nyan keuh teuntram hati Siti Hajar. Karena geukheun lé Nabi Ibrahim, gata lôn keubah inoe, melahirkan inoe tanpa mak bidan, tanpa siapa-siapa, hanya Allah sebagai pendamping kamu. Ya, bayangkan, sidroe ureueng inong hamil jelang melahirkan, lalu tidak ada siapa-siapa, suaminya sendiri balik ke Palestin, balik ke Palestin, 3 buleuen ma perjalanan. Bayangkan, inong tinggai 4 uroe melahirkan. Karena geupeurintah lé Allah, diikuti lé Nabi Ibrahim. Lalu geutanyong lé Siti Hajar, "Ngon toe neukeubah hai lakoe lôn di jinoe?" "Ngon Allah lôn keubah." Teunang. Peue makna ngon Allah lôn keubah? Tawakkaltu alallah. Lagèe nyan kekuatan bersandar hati kepada Allah. Tawakkaltu alallah. Hana meukeujot pih menderita. Apa yang terjadi? Siti Hajar setelah melahirkan, ya, kehabisan makanan, kehabisan minuman, akhirnya tidak ada apa-apa. Geuék bak Bukét Safa, geumita ie, lari-lari ke Marwah cari air. Ismail menangis-nangis, meronta-ronta. Ha? Meuglung-meuglung badan aneuk miet, bayi baru 7 uroe, ka habéh ie lagèe peue na. Peubeukalan habéh. Nyang keu geumoe Siti Ismail, Siti Hajar geuplueng, geumita ié, geumita ié, geumita ié. Tujoh goe. Tujoh goe. Tanyoe nyang agam mantong tajak jinoe bak sa'i, payah piôh nyang lôn cegok teuôt. Membayangkan, ureueng inong ban lheueh melahirkan, geuamita plueng antara Safa dengan Marwah sampai tujoh kali. Ya, geuabadikan. Rupanya bak ujong gaki Ismail geumeuglung-meuglung, iteubiet ié na. Trok uroe nyoe geukheun ié Zam-Zam. Ié Zam-Zam. Apa tu? Mukjizat yang terbesar dijawab Allah. Tidak pernah kurang air Zam-Zam dalam 1 detik sekian juta liter disedot, tapi hantom kureueng ié Zam-Zam tadi. Nyang keuh, tawakkaltu 'alallah. Tawakkaltu 'alallah. Dan bersandar hati. Ha, itu buleuen Rajab. Buleuen kiban talatih bersandar hati. Ha. Ketika Perang Badar, banyak orang-orang kafir yang datang diam-diam membisik ke saudara-saudaranya yang sudah beriman, "Bèk neujak deungon Perang Badar, ramé that. Ureueng kafé ramé that, 12.000 droe. Ureueng beriman cit 3.000, 12.000, talawan 3.000, bèk tajak, bèk tajak deungon. Ilôn hana cit neujak, tapi gata bèk tajak, pasti habéh." Tawakkaltu 'alallah. Jak. Geupeutrön lé Allah dalam Perang Badar malaikat sebagai pasukan perang. Malaikat sebagai pasukan perang. Pakon? Tawakkaltu 'alallah. Ya, maka meunan cuma ureueng syiek tu. Dan saya, alhamdulillah, ya, sudah berkali-kali lah berangkat haji. Tapi umrah kemarin ada masalah, Pak. Hujan lebat, jeuem Safwah, jeuem bak tower, gadôh dibalot lé sagoe. Hana deuh. Lagèe nyan meundum. Geulanteue tang-tang maté mandum. Meunan keuh brat that keuh geulanteue. Harus selesaikan umrah. Umrah sedang berlangsung. Jak laju. Alhamdulillah. Tawakkaltu 'alallah. Geupeudeuh dah, Pak, geupeudeuh. Ureueng reubah watèe tawaf, kana licin that marmar nyan. Licin that marmar jeuet bak peulataran tawaf maupun di peulataran sa'i. Lôn keudroe hampir reubah, lagèe nyan keuh glu that, licin that. Tapi bunoe konsep tetap, bismillah, tawakkaltu 'alallah. Makanya hikmah di antara buleuen Rajab nyang peureulèe tapeurkuat jelang memasuki Ramadan. Latihan cas hati tanyoe bersama Allah. Hati tanyoe mengikat dengan Allah. Hana laén illallah, illallah, illallah. Nyan keuh nyang brat bak taprogram teubiat, gadoh ilong. Ban teudeungoe lam rumoh sikalon, ban teubuka tangieng sikalon, tinggai peue illallah, illallah, hana lé. Ka gadoh. Nah, maka kembali ureueng syiek lôn bahwa berbahagia that tanyoe, ya, bahwa geupeupanyang umu lé Allah, jinoe ka tatamong dalam buleuen Rajab. Allahumma barik lana Rajab, wa ballighna Sya'ban wa Ramadan. Ya Allah, neubi beureukat keu kamoe bak buleuen Rajab. Beumakna beureukat, lagak sinyal ngon droe, berbunga-bunga hati ngon Allah, berbunga.